Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shete or pa ocho or den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. I oyente bonochi. Ata nos aki bek den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansa un nobo generashon. Awe diesshete di ougùstùs 2023, programa number 227. Nan ta bisa awe ta dia di Tula. Nos ta bin bek riba e parti ei sigur. Ora nos papia, nos ta wak e tópiko ku nos ta bai papia riba dje ku ta Tula wardando ketu bai. Pero promé ku nos yega esei, nos tin un par di saludo. Nos ta saludá Sherwin Cornelia ku nos ta tin bon kòmbersashon siman pasá djadumingu. Sherwin Cornelia, bonochi. Urvalin Firma tambe bonochi. I den siman ku Marula Pieternella, bonochi tambe i danki pa bosan sintonia tambe den e programa aki. Webe Koos, bonochi. Rudelania Cueto, buenas noches. I un saludo spesial pa Andrea Abbott ku ta pasando den tempunan hopi difísil. El a pèrdè su trabou i e ta tin e por a haña hopi kos bèk, pero su sindikato a traha mal trabou i el a pèrdè mas ku el a gana. No pa su mes fayo, pasobra e ta tin tur e puntonan, tur e pruebanan, pero su sindikato a laga di deseá den e kaso aki. Pero Andrea, forsa, sigui lucha, konfia den Señor i tur kos lo bin bèk. Nada no ta pèrdí, pasobra e ta bisa, bo por pèrdè hopi, pero ora bo ta pèrdiendo ta pasobra bo ta bai gana mayan. I ta esei nos tin ku bai hasi. Zaira Koster, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Yahweh atrobe nos ta bin ku un par di e dichonan. E dichonan ku ta bisa, Ojalá, mare. Ojalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar i asta nos bibamentu huntu lo ta. Nos tin ku sigui papia riba e kos aki. Nos mester sigui papia riba e dicho aki. Ta p'esei nos ta papiando riba ojalá, mare. Pasobra ta manera nos tin skama riba nos wowo. Ta manera nos oreanan ta tapá. Anto nos no ta hasiendo nada. I awor nos ta tende Dòkter Aisha Licene ta papiando riba lanta riba. Tambe nos ta hasi e su e e yamamentu na abo ku ta skucha i pa pone otronan tambe lanta riba pasobra nos futuro ta at stake. Anto nos futuro ta yega mas lihé ku nos ta kere i nos ta bai papia riba esei tambe awe. E otro ta pa kambia nos forma di biba. Nos mester kambia nos forma di pensa, nos mester kambia nos mente, nos mester kambia nos mentalidat i nos mester kambia e forma ku nos ta pensa. Anto e ora ei nos por hasi hopi mas tantu kos ku nos ta kere. I manera nos ta bisa tur ora, nos por tur kos si nos ke. Si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes, anto e ora nos por logra tur kos. Ku Dios den nos, sí. Nos ta papia riba e kosnan ei, ku Dios den nos. No papia papia so di Dios, pero aktua tambe konforme su boluntat. I ora nos nos hasi konforme su boluntat, bo ta mira ku e resultadonan tambe lo ta positivo. Pero si nos keda sintá den nos comfort zone, warda mana kai den nos kochi i nos no hasi nada pa haña rekogé e mana ei, nunka nos lo no tin resultado bon tampoko. Si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, Nos mes mester hasi algu. Nos mes mester hasi. Nos mester lanta riba. Nos mester reakshoná. Nos mester hasi pa en bèrdat nos por tin bon edukashon, bon salubridat i bon hustisia igual pa un i tur. Nos tin obligashon ei. Nos tin e derecho ei. Nos tin e deber ei. I ora nos lanta komo pueblo, ora nos reakshoná komo pueblo uní, nos ta logra tur kos. Pasobra lo no tin niun organisashon, niun órgano, nada ku no por stroba e lantamentu òf e reakshoná, e reakshonamentu di e pueblo aki. I ta esei nos ta bogando, esei nos ta anhelando p'e, pa nos lanta, pa nos buska nos libertat, pasobra nos ta mas mará, nos ta mas enkadená ku nos ta kere. Ta p'esei nos tin ku kambia nos forma di pensa, ta p'esei nos tin ku kambia nos mentalidat. Ta p'esei nos tin ku kambia nos mente. I e progreso i bienestar ku nos tur ke, e no ta bini sin kambio. E ta imposibel sin kambio. Imposibel sin kambio di nos mente. Imposibel sin kambio di nos mentalidat. Imposibel sin kambia di nos kambio di nos forma di pensa. Anto esunnan ku no por kambia nan mente òf nan mentalidat òf nan forma di pensa, nunka lo no por kambia nada. Ta p'esei nos ta papiando riba lanta riba. Ban wak e kosnan positivo pa nos logra i no keda sintá den nos comfort zone, ah, no, mayan kos ta bira bon. No, mayan kos ta bira bon solamente si nos hasi pa e ta bon. Awe nos ta papia pa nos bai riba e mesun mesun ora riba e loke nos ta bai hasi awe. Karin Gerard, bonochi, danki pa bo sintonia. Nos ta bai papia riba Tula ta wardando ke tu bai. Awe dieshete di augustus na Ref tin un selebrashon, un konmemorashon, un selebrashon pa liberashon di Tula. Pero, kua liberashon ta selebrá? Kua viktoria ta selebrá si nos mes no sa unda nos ta pará? Kua selebrashon por tin si nos no a logra e viktoria ainda? Bo ta bai papia masha hopi kos aya na ref. Anto nos futuro ta pone un banda. Nos no ta kòrda mes riba e futuro ei. Ta p'esei Tula a bisa, Lanta riba! El a buska liberashon pa e katibunan. Anto ainda. nos ta sintá ku skama na wowo, ku wowo, ku orea tapá. Anto nos pianan ta enkandená ketu bai, pasobra nos no ta hasiendo nada pa lòs e kosnan aki. Anto huntu ku e loke nos ta bai papia aki, ku ta konta den e programa aki, nos ta nos tin un komentario, kuater mensahe ku nos a nos a haña, nos a risibí, ku nos ke bai kon duna kontesta riba nan. I nos ta bin bèk. I nos ke bin bèk riba e skritura. Di e hòmber ku tabata drumí kanta di pisina. Por ta hopi no konosé e historia ei. Pero esun ku a lesa Beibel, esun ku tin e Skritura, ku sa di e Skritura, sa di esaki. Na e pisina ta tin un hòmber drumí. Anto e tabata warda pa e awa Rempel pa e por bula den. E tabata lam. I kada meinta ku e awa kuminsá rempel, e no ta haña e e no tabata haña e oportunidat pa bula den e awa komo promé hende. Anto otronan tabata bula promé kuné. Te dia ku Hesus a pasa, anto Hesus a puntr'é, Kiko ta hasiendo akinan tur e añanan? Anto el a bisa ta wardando e rempel di e awa pa e bula den. Anto Hesus a bis'el, Bo ke kana, bo ke lanta? E di, Si. Anto Hesus a bis'el, Lanta riba, kohe bo kosnan i kana bai kas. Ora el a tende, e hòmber a tende e palabranan ei, en bèrdat, su fe a ponel e lanta, kohe su bònder, i el a bai su kas. Anto ta esei ta e programa ku nos tin awe tambe. Nos tin ku lanta riba. Nos tin ku lanta riba pa nos buska nos libertat. Pasobra nos no ta liber, ainda nos ta kolonia, ainda nos ta sklabu, esklabu, katibu di Hulanda pa hopi aña kaba. Anto e akshon ku nos tin ku tuma ta pone ku nos por bai dilanti. I kada bia ku Hesus a hasi un milager, milager, tabata a base di akshon. Akshon ku mester a tuma pa hasi, pa aktua, pa nos por hasi loke nos mester hasi. I ta riba esei nos ta papia tambe awe. Ken usando e partinan ei, siman pasá i dos siman pasá tambe nos usa anekdota di e mana. Nos usa e manera ku Noe a papia òf Noe a papia masha hopi mes sin ku ñuende no ker a tende. Te ora e diluvio a bin ku nan ker drenta den e arka nan tabata lat. Pasobra e arka su porta a sera kaba. Anto asina ki nos ta sigui bai te ora ta mut ta lat. Anto ora ta lat no tin awa pa laba. Kla bo ta. Anto einan nos ke yega? Ami no. Ta p'esei mi ta papiando aki, pa abo lanta, pa abo reakshoná, pa abo hasi i aktua, pa nos kibra e yugonan, kibra e kadenanan ku tin nos mará. Pues, awe nos ta bai papia riba Tula ta wardando ketu bai. I naturalmente nos a kuminsá ku e komentario ku nos a haña pa nos duna kontesta riba esei, anto mustra ku ketu bai Tula ta wardando. Ke nos ta bai break ora aki i nos ta bin bek ku e topiko Tula ta wardando ketu bai. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Ken awe nos tin dos for di Hulanda, un for di San Pedro di Macorís di San Domingo i dos di Kòrsou. Ken nos ta internashonal tambe. Gilbert Espacia, m'a warda bo. Bonochi, danki pa bo sintonia. E dianan aki, e siman aki nos ta kuminsando basta na tempu ku ta no shetor pero dies pasá di shete por por lo muy menos. Pero awe nos ta papia riba Tula ta wardando ke tu bai. I promé ku nos òf huntu ku esei nos haña un komentario siman pasá i e ta den kuater pida nos ta bai skucha Tur e kuater pidanan i nos ta trese di nos banda un kompilashon di tur e puntonan ku a bin dilanti pa nos mira kiko e kontestanan lo por ta pa ku e komentario ku ta tin. I tur esaki ta relevante na Tula ta wardando ke tu bai. Rafa. Pa ami, e koho ku bo ta papia di djei, Hulanda bini kuné ta pa esnan ku ta na kabes ku ta kobra kuarenta, sesenta mil eldu, di mes esnan mas abou ta bira víktima, pero e koho ta pa esnan Ta tin un meneer, mi ta kòrda su nòmber awor aki, durante pandemia nan a pasa su salario slip. E tin 104 mil florin pa luna den e lugar chikito aki. Anto si tin tantu sèn, nan ta manda sèn djaya riba. Anto tin hende ku ta multimillonario, ta natural, bo mester pone bo regla. Pero mene mi yu ta bisa bo tin ku negoshá e regla. Pero nos no por keda i laga e pueblo ki mes ta. E lugar aki no ta preto mes ta kaba ku preto. Kon mi nada ber ku Hulanda ruman. Ta preto kontra preto den e lugar aki. I e kos ku bo ke logre, amor, no tin ni sikiera den iglesia. Ni den iglesia. No tin amor como debe ser entre rumannan. Ke men den e pueblo aki, e pueblo aki Dios caba caba bole cuminsa cu amor reina di un pa otro. Pasobra nos ta leu fo'i caminda. Mi pregunta ta kico a pasa cu Haiti? Haiti un nacion masha grandi mes, e tabata colonia, segun mi di Francia. Nan tabata ke para riba nan mes. Uno nan ta para awe como hende preto. Surnam! Ya mi ta bai skol, nan ta siña mi. E tin bòksit, e tin aros. Surnam ta hende nan riku, nan a bisa un rayo konta mi, antes nan tabata kima dies florin, kim'é. Pero awor nan den miseria, ora nan a para riba nan mes. E problema di hende ta, bo sa, un hende konta mi ku Puerto Rico ta pertenesé na Merka. Anto a lanta hombernan ku ta bisa, No, nos ke pa Puerto Rico ta liber. Ta úniko e nashonnan ku ta biba normal. Pasobra ama bayanan tin bida normal, no ta manera e otro lugánan den miseria. Anto ora un homber a lanta, un par di homber a lanta ku nan kere hasi independensia, nan di, Si bo ta para pa independensia, nos ta bati bo mata. Ata nan ta biba trankil he. Un ta asunto di orguyo. E hende pretu tin hopi orguyo. Pero orguyo bo no por come ni bebe. Ku orguyo bo no por cambia bo ruman su corazon. Kua di e gobierno nan, kua di nan a traha na fabor di e pueblo aki? Ni esun ku ta kinan, si nan úniko kos ku ta buska pa saka bo plaka. Bo tin un tereno, e ta kobra bo dos bia e mesun tereno. E ta bini kon tin lei kontra bo, pero e no sa ku bo tin pan pa kome. Anto asina ki tin hopi ku no tin pan pa kome. Anto nos no ke biba e realidat, nos ta biba pa nos orguyo. Un ekonomia ta drai riba plaka. Tur kos ta plaka. Ora e trahadó pla, e mester su plaka pa bai su kas. E mester di su plaka pa kome, plaka pa kaba awa, kumpra gasolin, kumpra un outo. Tur kos ta drai riba plaka. Esei ta e realidat di e mundu ku nos ta biba aki. Anto kon nos por pensa riba nos orguyo? Kon nos por pensa riba nos orguyo? Orguyo di hende pretu, e koi ta un koi peligroso. Pasobra bo ta mira e kada bes di nobo. Un hòmber ta preferá di muri ku su orguyo di pidi yudansa. Anto tantu yudansa e nan ta manda, e no ta ni yega den e pueblo. Un grupo ta biba riku. Anto e otro grupo awor, e muchanan den prison awor. Pasobra mi mes a bai den prison. Ora mi bai den prison mi a spanta di por mira nos hobennan unda nan ta den prison. Hopi hende ta kulpa Hulanda di esclavernij di katibu. Nan ta kulpa e merikanonan. Ta e pretu mes den Afrika te mes a entrega su hendenan pa esklabo. Nos mester gradisi Dios ku kiko a pasa ku nos no ta biba den Afrika. Pasobra Afrika ainda e hende pretu ta den miseria e ta. No ta hulandesnan a bin tuma e afrikanonan. Te hende pretu a bende su mes hendenan ku e hulandes ku e merikanonan. Esei si no ta wòrdu bisa. Pasobra nan nos ke kulpa e blanku, pero te pretu mes a bende su hende. E pretu mes a bende su hendenan. Anto awe, kiko por a pasa den pasado no ta interesa nos, pero nos ta mihó ku nos ta na Afrika awor aki. Te meti hopi kosnan, ami tin gana di hasi entrevista na un gai, un muhé ku a logra, ku ta bisa bo nunka mas mi ta bin Kòrsou. Pero e ta tin paspoort hulandes ku awe e ta bin aventura bibando riku riku. Pasobra ami ora mi bai Hulanda tur kos mi ta investiga. Anto mai e hendenan ku ta bisa mi ta bin Kòrsou nunka mas. Dushi, konta ku bo tur kos ta bon, Dios bendishona bo. Ke pas di Dios keda ku bo. Sa mi ta tende bo grabashonnan no. Anto tin ku nan ku mi ta masha kontra mes. Por ehèmpel, si bo tin un yu bou di bo dak, anto bo ta kri'é. Anto tur lokual ku bo ta kri'é kuné, e ta deshasí e ku su amigunan. Anto e no ta duna e loke bo ta dun'é pa tur su rumannan. Kon lo bo sinti bo? Bo ta papia tokante di un plan di enseñansa di Hulanda. Kòrsou tin un plan di enseñansa? Tin hende kapas aki na Kòrsou ku por tin un plan di enseñansa ke por bin kuné kontra di si Hulanda bisa ata nos plan aki, esaki nos ke? Ami ta puntra mi mes, un gai yòn òf un muhé yòn ku a bai Hulanda, El a logra lo máximo, pasobra e ta bon studiante. Anto el a logra lo máximo, su eigen bedrijf. E ta paga su belastingnan, su belastingnan ta bai distribuí. E lugar ta bon tené, e tin su mes kas, su auto, e tin su sèn, e tin su famia. Bo ta kere hende hende ta pensa manera bo ta pensa. Tambe mi ta tende un papia di economia, cuente placa, placa. Un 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 nacion nos pida isla riba kiko ta draai. Paso ku nan ta haña placa di Hulanda ainda nan ke ranca fo'i nos. Nos ku ta siudadano di e pueblo ku no tin ni pa nos mes, pero e gobièrnu ke ranka e plaka. Awor si Hulanda no manda tur lokual ku e ta manda ku no ta yega, e ta bin pidi nos. Riba kiko un ekonomia di un pais manera esaki ta drai? Un ta riba e plakanan ku Hulanda ta manda i nan ta distribuí entre nan. Ke men di, men di, ami ta pensa tin kosnan ku, ku bo ta papia ku nan ta realístiko. Nan ta realístiko. Si nos mes por, anto, anto bai se ku Hulanda, pasobra mi yu ta bisa e kos aki semper. Mi yu ta bisa, nan tin ku negoshá ku Hulanda. Ami personalmente no ta kere ku Hulanda tin nada di nos aki bou, pasobra nos no tin nada di ofresé. Úniko kos ku nos tin ofresé ta poko hubentud den prizòn. Nos tin kadushi pa ofresé ku nos mes no por kome. Un miseria total di esnan di baho kurso. Anto nos tin hopi imigrado ku ta bini for di Venezuela, Santo Domingo, nan si ta probecha di loke nos tin, pasobra nos tin kosnan. Danki Dios ku nos ta pertenese na Hulanda, ku plaka bo drai aki bounan, ku nan si ta bin probecha anto manda pa nan lugá, traha kasnan bunita, en kambio e siudadano mes, si bo habri un pakus di mas chikitu, e belasting ku bo ta haña e promé luna, Ku promé ku bo negoshi a start, bo tin ku dal e negoshi sera, pasobra bo propio hendenan no ke mira bo bai dilanti. Awor dushi bo por klara mi si, pasobra tin hopi kosnan, nos tin kos ku Hulanda tin mester, kiko nos tin mester? Ama bai riba Europa, anto mi a realisa ku Hulanda ta un lugar riku. Anto ami personalmente ta kere no tin mester di nada di Kòrsou. Si e tin nos, ta bai broma ku nos. Manera un hende bisa un bia. E ta broma ku nos ku nos tin e islanan chikitu den Karibe. Pero poko dia nan a tende durante e pandemia, Hulanda bisa di mester di 300 milyard euro pa renoba tur e pais chikitu aki, hasi nan un lugar riku. Ami lo mi duna esun di mi yu negoshá. Pero si nos ta bai para riba nos mes, ku kiko nos ta para riba nos mes? Pa kriminalidat subi, pasobra e ora ta manera ta pasa den bo nan. Bisiña mes ta horta bisiña pa nan tin pa kome. No rabia ku mi, pero mi ke bo splika mi tin konan ku bo ta papia ku ami, mi no ta eens ku nan. Ami no tin miedu di para, pero nan a para riba nan so pakiko? Pa ken? Pa nan kastiga e siudadano? Pasobra nan ta kastigando e pueblo kaba awor aki. Pasobra preis ta masha haltu, gasolin ta haltu. Mi ke pa bo splika mi kosnan aki. Nos yama nos yama danki na e oyente ku a manda e komentario aki dilanti. I aki atrobe nos ta mira ku hopi hende den nos pueblo ta pensa meskos. Pero hopi tambe òf ta mal informá òf nan no a haña e siñansa korekto. Pasobra si bo no konosé bo historia, naturalmente bo no por papia e kosnan manera nan ta. I nos ke kuminsá ku e parti promé, mayor ku yu. A hasi e pregunta si bo duna e mucha tur kos anto tòg e ta hasi otro kos, ta pasobra e edukashon ku nos a laga bai a pone ku e muchanan, e hóbennan a bai feslá. Anto esei ta e promé parti, e edukashon ku nos mester tin, mester na promé lugá ku e mester ta e base di amor pa otro i union bou di otro. I nos ta sigui papia riba e kosnan aki, pasobra si bo no tin amor pa bo próhimo, unda bo ta bai? Si bo no uni ku esun otro, pasobra nos tur mester di otro, unda nos ta bai? Pues, edukashon ta kuminsá na kas. Edukashon ta kuminsá na kas kaminda bo tin ku pone regla di rèspèt, responsabilidat, disiplina i tur e otro kosnan ei pa e mucha por sa unda e ta pará. Naturalmente bo no ta stòp e di papia, bo no ta bo no ta pone traba p'e p'e no papia. E mester bira mundu, sí. Pero e mester hasiel ku e rèspèt nesesario. E mester hasiel ku un disiplina. E mester sa unda e tin ku bai, kiko e tin ku hasi. Pues, si nos wak den nos kas, dikon e muchanan ta bai prizon, dikon e muchanan ta bai feisla, ta pasobra na kas mes nan no haña e edukashon ku nan mester a haña. Anto ora bo duna e edukashon na kas korekto, ora e mucha sali bai pafó, tambe e ta hasi kos korekto. Anto nos ta kohe chikitu, nos ta kohe den grandi tambe. Hulanda, nan ta yama Hulanda mama, nos mama, nos mama patria. Nos mama patria no a eduká nos manera manera un manera korekto. E manera korekto tabata pa duna nos serto siñansa pa nos por para riba nos mes pia. Anto teinan nos tin ku bai bèk na e famia i na e pais. Ku hopi bia nos a papia riba e kosnan aki. E famia ta traha riba e mucha kon e mester ta ku ora e sali for di e kas ku e por lanta su mes hogar kaminda tin regla. Kaminda tin disiplina, responsabilidat, tur e kosnan ei. Mesun kos, Hulanda ta tin nos komo kolonia, ku ainda e ta asina. Hulanda mester a duna nos e instrumentonan pa nos por siña tambe for di dje. Nan no a hasi esei. Nan a chika nos. Nan a hasi tur kos pa saka for di nos pa nan probechá. For di dje. I esei nan a hasiele for di e kantidat di aña pasá ku nan mes a saka e katibunan for di Afrika bin ariba ku nan. Nan tabata esunnan ku a bai rònt mundu negoshando hende. Anto esei einan nan rikesa a sali. Einan, for di einan nan rikesa a bin. Ta p'esei Hulanda ta asina riku, pasobra nan a hasi Negoshi ku hende, no ku kos, pero ku hende, anto e hende a bira kos pa nan, i nos a kai den e mesun kos. Nos ta bin bek riba e parti ei. E parti di enseñansa, en bèrdat, nos sa, ami sigur sa, ku nos edukashon òf nos enseñansa ta un kopia di Hulanda. E ta un kopia di e enseñansa di Hulanda. I asta mi por bisa, asta mi por bisa ku dia Hulanda tabata eksperimentando pa kambia su enseñansa, e no tabata kla ku eksperimentu ku nos hendenan, nos gobernantenan a tuma e enseñansa over. Anto nos a keda chambuká den e enseñansa di eksperimento di Hulanda. Hulanda a hasi kambio den tur e kosnan ku nan ta tin. Nos a keda tras ku nos enseñansa. Naturalmente, nos por a kambia nos enseñansa, pero asta nos gobernantenan a daña nos enseñansa kibrand'e for di otro. Ta tin gobernante ku a bin ku kosnan pa drecha nos enseñansa, ku tambe a wòrdu kibrá dor di direktivonan di skol i gobernashonnan. Kaminda polítika a hunga un ròl den tur e kosnan aki. Kaminda nos ta mira ku ta tin tres partner, gobièrnu, sindikato ku direktiva di skol òf direktivanan di skol. Di tur e diferente religionnan. Kaminda na lugá di uni forsa, na lugá di bini huntu i wak kiko ta bon pa nos muchanan, nos a bringa otro den nos a bringa otro den enseñansa. Hubert Nar, bonochi, danki pa bo sintonia. Frankie Lopez tambe, danki pa bo sintonia. Nos a bringa otro na lugá di skucha otro i pa wak E futuro di nos Kòrsou. E futuro di nos Kòrsou ta e hóbennan ku nan ku mester haña un bon enseñansa pa nos por bai dilanti. Pero esei no a sosodé. Bringamentu ta tin tur kaminda. Mi tambe ta tei, ta p'esei mi sa. Nos ta tin hende, bèrdat, den enseñansa ku por a hasi mihó. Pero posishon i kos a pone nan desviá for di e direkshon di prinsipio ku nan ta tin. Anto esei a pone ku nos enseñansa a sigui bai atras. Anto nos mandatarionan a kaba di pone e chèri riba e bolo di kòrta, kibra nos enseñansa mas tantu. Nos por papia hopi riba e kosnan aki. Pero nos nos tempu ta hopi limitá. Ta p'esei nos ta tresiendo e puntonan aki di e forma aki dilanti. Nos ekonomia. Mi no ta papia di plaka plaka ku nos mester di plaka. Nos mes por traha plaka, pero nos mester manehá plaka. Nos mester por manehá e plaka ku nos ta haña. I aki. Ora nos papia ku Hulanda ta duna nos plaka, no ta asina tampoko. Hulanda ta fia nos plaka. Hulanda ta duna otro paisnan plaka, pero aserka nos, nos tin ku tuma i duna bèk. Ta p'esei nan ta papiando riba ontwikkelingshulp kaminda mester paga bèk tur e sènnan ku nan ta duna nos òf fia nos. Anto e otro parti ta, komo nos tabata kolonia, kolonia, ainda nos ta kolonia, Hulanda kier sa ku ainda nos ta katibu di nan. Ta p'esei nos ta papiando riba Ki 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 fiesta, ki selebrashon tin awe dia dieshete di ougùstùs, kaminda nos ta kolonia ainda i nos no ta liber? Kua libertat, kua kua fiesta tin pa libertat den e forma aki? I ora nos wak ku nos no tin nada ta kadushi, anto ora nos ta manera papiando manera e minister president di e gobernashon anterior. Kaminda el a bisa ku nos no tin nada, ta kadushi, enfrou, etc. Pero nos tin hende ku por traha, nos tin hende ku por forma nos ekonomia, nos tin hende ku por edifiká nos pais. Anto ora nos wak e partinan ei, nos ta tin kos aki ku Hulanda a tuma for di nos i ketu bai ta chikando nos. I nos por usa e offshore ku ta tin. Hulanda bisa ku e no ta bon pa nos, pero Hulanda ta benefisiando fo'i dje. E ruta Mid-Atlantiko, KLM ku tui, Hulanda ta ganando tur sèn riba nos lomba. Kaminda nos ta tin e parti ei den nos man, kaminda mitar mester tabata pa nos, mitar pa Hulanda, pero nos mes, manera bo a bisa esei sí mi ta bai djakuerdo, Kaminda nos mes a bringa otro i nos politikonan a give away, a duna nos rikesanan na Hulanda pa Hulanda hasi mooi weer kuné, pa Hulanda pronk ku nan. Anto einan nos ta papiando riba, nan ta pronk ku nos, nan ta pronk ku nos kosnan ku nan ta hasiendo di nan aworakí. Asta e Amstel ku nan ta pronk kuné. Ta for di aki nan a e paso ta nos a traha e Amstel brouwerij, e Amstel, anto nan tin Amstel awor aki ku nan a kita for di nos pa nan por hasi uso di dje, hasi ganashi riba dje. I awor aki ainda nan ta sigui probechá. Pasobra den nos awanan teritorial nos tin gas, nos tin zeta. Anto nan ta as riba esei, ta p'esei mes nan no por laga nos bai, ta p'esei mes nan no ke, nan no ke mira nos for di nan, pasobra nos mester, nan mester di nos pa nan por haña tur e diferente kosnan aki. I esei ta e problema ku nos tin. Nos ta kolonia i nos ta keda kolonia pasobra Hulanda ke pa nos keda kolonia. Pues, tur e kosnan ku nan a kita for di nos, tur e kosnan ku nan ainda ke haña for di nos, nan ta hasiendo tur traba, nan ta poniendo tur traba pa nan mantené nos bou di nan. Anto manera nos ta bisa, na 2027 e onderlinge regeling òf e koho mester kaba. Anto ora 2027 kaba, nos ta ingelijfd, manera nan ta bisa na hulandes, nos ta enkapsulá na Hulanda. Nos no ta kolonia mas, pero nos a bira bijzondere gemeente. Anto e bijzondere gemeente ei ta manera Boneiru. Anto nos tur e seis islanan ku tabata kolonia ta bira bijzondere gemeente, anto nos lo no tin e derechonan, e mesun derecho ku e hulandesnan tin na Hulanda, maske nos mester ta den un pais, den un reino, ku no ta asina. Ta p'esei nos tin ku buska nos independensia. Ta p'esei nos tin ku buska. Anto e onderlinge regeling ku nan a bin kuné, esei ta pone ku nos ta bira e bijzonder gemeente i maske Nashonnan Uní a bisa 2030 nos no òf no mester tin kolonialismo mas, na 2027 tur kos Hulanda a traha a planifiká Ke men 2030 no tin kolonia mas, pero nos ta enkapsulá, nos ta enkandená, nos ta ketu bai kolonia di Hulanda, pero ku un otro nòmber ku yama Bijzonder Gemeente. Anto e plaka ku nan mester duna nos, nan no ta duna nos tampoko pasobra nos ta enkapsulá. Ke nos no por haña nada mas di Hulanda. Nan ta hasi ku nos i manera nan ta haña ta bon. Si nos bin bek riba nos kosnan, e imigrado kontra nos. E imigrado ta bini kinan pa buska su porvenir for di su pais Colombia, Venezuela etc. Anto kiko nos mes hendenan ta hasi? Nos mes hendenan ta paga nan un kos chikí, anto nos hendenan nan ta laga un banda. Nos leinan laboral nan a negoshá, sindikato ku komersio a negoshá i komersio atrobe huntu ku gobièrnu a kita tur e leinan laboral ku tabata eksistí for di trahador, kaminda e trahadónan ta desampará awor aki. Anto hinan e problema ta. Nos e imigradonan sí, nan ta nan ta biba pober, nan ta gana nan sèn i e sèn ta bai nan pais. Anto nos hendenan ta keda sintá bou i palu i nos hóbennan ta bai prizon pasobra nan mester kome i nan no ta haña e oportunidat di traha pa nan por kome, anto dor di esei nan ta bai prizon. Falta di un bon edukashon, falta di un bon enseñansa, kaminda kada un di nos hóbennan mester por haña un fishi òf un algu pa hasi ku nan por gana nan pan di kada dia. Di nan e problemanan ta. Nos ta paga hendenan ilegal òf nos ta duna ilegalnan trabou riba nos hendenan. I natural, preisnan ta sigui subi. Gasolin ta sigui subi i no tin un sinkronisashon di gobernashon pa ku e pueblo pa para e kosnan ei. Pasobra e gobernashon ku nos tin i tur e gobernashonnan ku ta tin tur a tuma pa nan kampaña sèn for di e komèrs e hendenan den komèrsio i awor ki nan tin ku paga bèk i dor di esei nan no por stòp e preisnan di subi. Anto esei einan e problemanan ta e problemanan ta. Pues, na lugá di regulá e loke ta pasando pa nos tur por bibi biba na bon ku otro, hustu ku otro, tin e gremionan, e gremio ku ta gana tur kos i e gremio grandi ku ta haña ta desampará. Banda di esei, e invershonista. Nos ta buskando invershonista na lugá di nos mes hendenan. Nos mes hendenan no ta haña algu pa hasi pasobra inversionista tin ku bin. Anto ora inversionista bai, nan ta bai ku tur kos i laga nos ku e debenan kaminda nos mes atrobe komo pagadó di belasting mester paga loke e inversionista a bai kuné. Anto nos a bende atrobe nos hendenan, nos a bende nos patria, nos a bende nos pais den e forma ei. Anto esei nos ta kontra. Nos ke pa nos hendenan lanta hasi, haña algu pa hasi. Ta p'esei nos komo organisashon a kuminsá ku e kurso di kosementu. Anto e kos ei mester bai den tur bario, kaminda tur hende mester haña un kos pa hasi, no solamente di kose so, pero tambe den otro otro fishinan, otro tiponan di trabou. Nos hendenan, nos hóbennan ku ta bayendo Hulanda, ku ta keda Hulanda ku no por bini bèk. Nos gobernantenan no ta sòru pa nan bini bèk, i asta ora nan mester bin bèk, nan no ta haña trabou pasobra esunnan ku ta ei sintá no ke kita paso nan no ke mustra tur e fechorianan ku nan mes a hasi den e trabou pa e hóbennan bin tuma over. Anto einan nos ta para, nos tin tur kos pará ku nos hóbennan no ta haña chèns di bini bèk, nos hóbennan no ta haña chèns di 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 bin traha pa edifiká nos pais, pasobra mester hasi tur kos, mester hasi tur kos, graba, mester hasi tur kos pa nos keda desampará. Anto Hulanda tambe ta yudando den e parti aki. Si nos papia riba amor pa otro, si nos papia riba union bou di otro, nos mester hasi tur e kosnan aki pa en bèrdat nos por logra un mihó bienestar i mihó porvenir. Ora nos papia di Haiti, Fransia, Surnam, etcetera, nos sa di Haiti. ku ainda Fransia tin nan bou di bou di nan pasobra na lugá di manda e reparashon pa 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 Haiti, Haiti mester paga debe na Fransia i Fransia ainda komo un di e paisnan den Europa ta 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 kolonisando ta sklabisando e pais Haiti ku Haiti mes no por sali hasi e loke nan mester hasi. Surnam Surnam awor ki Hulanda ta bayendo bek Surnam pa negoshá ku Surnam pa e kosnan ku Surnam tin ku nan mester. Ta insólito. Nan a dominá Surnam, nan a kolonisá Surnam. Ora ku Surnam a kibra e lasonan ku Hulanda, awor ki Hulanda ta koriendo bai bèk te ku ta tin problema den e parti e polítikonan na Hulanda kiko nan a bai hasi na Surnam. I e mesun kos na Puerto Rico, Puerto Rico ainda ta den disputa si e mester ta independiente òf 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 merikano. Ainda nan ta den e lucha ei i nan ta brinkando pa nan bira independiente, lòs for di tur e kosnan ku hende ta papia òf sklama. Anto nos bin bèk riba e negosiashon. Sí, einan mi ta ful di akuerdo. Nos mester por negoshá ku Hulanda. Pero nos mester tin un plan pa nos por negoshá kuné. Si nos no tin nada, nos no por bai negoshá ku niun hende riba nada. Ta p'esei nos ta papiando kada biaha riba plan pa Kòrsou. Plan pa Kòrsou ta nifiká ku nos mester pone orde op zaken aki na Kòrsou. Nos mester sa kiko ta nos dolónan, nos mester sa kiko ta nos nesesidatnan, nos mester sa kiko ta nos deseonan, unda nos ke bai. I ora nos tin un plan, nos por sinti ku ken ku ta na mesa pa nos por negoshá. Pero si nos no tin nada, nos no por negoshá ku niun hende, pasobra nan ta stonewalls nos, stonewalls nos, anto nos ta keda mas mas plan barí ku nos ta aktualmente. Anto ta esei ta e problema ku nos tin. Aki nos ta mira Hubert Naar ta na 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 Boneiru. El a bai traha na Boneiru, trahando for di Kòrsou, el a bai traha na Boneiru. Awor ke el a haña su penshun. Pero, manera ta bisa aki, aki tampoko ningun hóben di e pais no ta haña trabou. Ta hulandes so ta okupá tur trabou. Hóbennan ta pèrdí aki, einan ta Boneiru. E pais Boneiru tin mas ku 80% hulandes ta ta biba i tur tòpfunksie ta nan ta okupá. Hendenan aki, dus e boneriano, ta pèrdí den su mes pais. Ta algu ku nos a bin ta papia hopi biaha. Hopi bia nos bin ta papia, anto awor ki nos ta hañando un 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 hende na Boneiru ta mustrando mustrando e kosnan aki. Kiko e bijzondere gemeente ta hasi na Boneiru i kiko e bijzondere gemeente lo bai hasi aki tambe na Kòrsou si nos no lanta riba, si nos no reakshoná, si nos no hasi algu pa kambia e situashon aki pa nos por haña nos libertat. Tula ta wardando ketu bai pa nos lanta. Tula ta wardando ketu bai pa nos reakshoná. Tula ta bòltu pasobra nos no ta hasiendo nada. Nos ta sintá atrobe ketu bai. Nos ta sintá riba nos atras i nos no ta hasiendo nada. Nos ta, nos tin kapa tapa nos dilanti. Nos tin oreanan tapá i nos no ke hasi nada. Anto e mal informashonnan aki ku e señora aki a presentá, hopi di nos ta pensando e mesun kos, pasobra nos ta mal informashon, mal informá i nos no a haña e informashonnan korekto. Anto ta esei nos tin ku kambia, ta p'esei nos enseñansa mester kambia, ta p'esei nos edukashon mester kambia, ta p'esei nos mester pone orde op zaken aki. Anto e otro parti ku Señor a papia riba iglesia, bèrdat. Ni den iglesia no tin amor, ni den iglesia no tin no tin union. Pasobra kada pastor ta purba di tene e kongregashon pa su mes. Kaminda Dios a bis'é, Hesus a bisa Pedro, Kuida nan, kuida E karnénan no no tuma nan, no poseshoná nan. No tuma nan pa abo. I ta esei ta sosediendo den iglesianan kaminda nos no por tin amor pa otro, kaminda nos no por tin union pa otro, pasobra e no ta wòrdu siñá na nos hendenan. Anto einan e problema ta. Asta ora nos a aserká iglesianan pa nos por haña hende ku sa Skritura, ku sa kiko ta amor pa otro, pa nos por logra un mihó pais, Tur iglesia, tur pastor a kore bai. Niun niun pastor no a bini pa tende kiko nos tin ku papia ku nan pa nos sa un kua direkshon nos tin ku bai ku e pais aki. Anto asina ki hopi di nos den e pais aki ta papia papia so. Anto ora yama nan, ora yama pa aktua, pa hasi, pa nos liberá nos mes, Tur ta kore bai. Tur ta dobla rabu patras, anto keda ketu. Niun no ta bini, niun no ta hasiendo nada pa nos por liberá nos mes. Ta p'esei Tula ta wardando ketu bai pa nos lanta i reakshoná. Nos ta bai un break i nos ta bini bèk, pasobra nos tin hopi mas pa papia riba e kosnan aki. Nos prizon en bèrdat, falta di edukashon, falta di enseñansa, falta di invershon den nos mes, ku nos hóbennan ta den prizon ketu bai. I mas tantu hóben ta den prizon ku nan ta pafó. Anto e kosnan ei nos ta duel nos, ta dal nos tur dia na nos kurason, kaminda nos mester por logra un mihó Kòrsou, kaminda nos mes mester por hasi e kosnan aki na lugá di wak nos mes saku, na lugá di wak ami, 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 na lugá di wak nos kon nos tin ku bai dilanti. Nos ta bai e break aki pa nos bin bèk mas trankil pa nos mustra kiko nos ke men. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Nos bai un tiki halto awor ei, pasobra e pashon pa nos por drecha, e pashon pa edifiká nos pais ta na nos kurason. Nos si no ta papia di kurason pa pueblo sin aktua. Nos si ke aktua, nos si ke mustra pueblo unda nos tin ku bai, pero nos por hasiel solamente huntu ku e pueblo. No lòs for di e pueblo. Huntu nos tin ku bai dilanti. Nos tur mester tei pa yuda otro pa nos por edifiká e pais aki pa nos por bai dilanti. I esei ta nos anhelo, esei ta nos pashon. Ta p'esei tin dos dos biaha nos no a bai elekshon, pasobra pueblo ainda no a komprondé e direkshon. 2025 sí nos lo tei ku Dios su poder i Dios su boluntat. 2025 nos pueblo lo mester ta asina leu. Pasobra nos ta bai traha riba e kosnan aki pa mustra pueblo nos mes por, pa mustra pueblo ku en bèrdat nos por hasi tur e kosnan aki pa nos por bai dilanti, pa nos por para riba nos mes pia. Ta libertat nos mester, ta libertat. Liber nos mester ta pa nos por hasi tur e kosnan aki. Tula ta wardando ketu bai riba nos pa sigui e lucha ku el a kuminsá, pa sigui kaminda nos kaminda e a laga pa nos por sigui. Anto nos ta selebrá dia dieshete di ougùstùs, pero nos tin miedu pa sali, nos tin miedu pa aktua. Nos ta ketu bai e katibonan kolonial. Nos ta ketu bai enkapsulá i manera nos a bisa awor ei, 2027 ta e último aña ku onderlinge regeling lo mester e onderlinge regeling mester kaba. Pero akinan nos ta mira atrobe ku polítikonan ku a bende na Boneiru, aki nos ta mira polítikonan ku ta bendiendo nos pais tambe aki na Kòrsou. Aki nos ta mira kon un ku sekresia a bai firma un onderlinge regeling sin por mustra, sin por bisa kiko ta bai hasi. Pasobra e koho ku no por a wòrdu kitá for di mesa i ku ainda ta riba mesa mester ta tei pa sigui te ku dia 2027. Anto nos Minister President. A bira bomba, òf vitó, òf bomba, kon ku bo ke yam'é, huntu ku su gobernashon, a bira bomba pa bende nos patria, bende nos pueblo, bende nos propiedatnan ku Hulanda atrobe. Anto eri nos ta bira e bijzondere gemeente di Hulanda. A duna rekompensa na nos minister president, meskos ku ker a duna e rekompensa na esun promé, na Rhuggenaath. Meskos, Rhuggenaath no ta tei. Rhuggenaath no tei mas, awor ta Pek Pisas. Anto Pisas a aseptá pa ta e bomba pa tuma tur e poder pa duna Hulanda tur e loke nos tin aki. Anto esei ta e kosnan ku nos ku nos ta mira. Nos a kere ku ta kambio ta tin. Nos a kere ku e e e kambio aki lo a bini pasobra e kurason ta pa pueblo. Pero nos ta mira ku ta mesun kos. Mesun gobernantenan, mesun politiconan cu ta tey tur e tempo, nan tey ketu bay cu e mente, e mente colonial, e mente di ya meneer, ya meneer, ya meneer y sin por bisa nee meneer. Nos ta mira un parlamento cu ta na soño, un parlamento cu a elogia Minister President pasobra el a bai kita coho, pero coho no ta fo'i mesa y e Parlamento no a lesa e documentonan pa sa kico tin den e documentonan y door di esey nan tambe a bai un soño letargico pa acepta e loke Minister President a bai haci secretosamente, den secrecia. Anto e pueblo te ainda ta wardando riba contesta. Nos a manda pregunta pa sa algu mas, pero te ainda nos Minister President no por duna kuenta i rason, no por papia riba e kosnan aki. Nos a tende e griffier ta papiando un par di tempu pasá, ta dunando deklarashon kon e Parlamento mester funshoná. Pero e Parlamento mes no ta funshonando riba petishonnan di pueblo, riba Preguntanan di pueblo. Nan ta hasiendo kosnan riba nan mes i nan ta bringando otro pa poder, nan ta bringando otro pa finansas, nan ta bringando otro pa funshon. Anto e pueblo mes nan a bira lomba pa pueblo. I ta mesun kos, nos ta birando lomba pa Dios na lugá di duna Dios nos kara. Bira kara bèk pa Dios den amor i union, anto ora nos ta mira kon bon nos lo bai dilanti. Pero nos ta sigui bringa otro. Nos ta bringando den pueblo riba detayes. Riba detayes. Kosnan ku ta importante, pero no ta nes importante ku bo futuro. Si bo no sa unda bo ta bai, e detayesnan no tin balides, no tin importansia. Ta p'esei nos ta papiando riba ki direkshon nos tin. Ainda tin tempu. Ainda tin tempu pa nos drai bèk e situashon. Nos tin un gobernashon ku mester drai bèk. Nos a papi'é promé ku elekshon, nos a papi'é. Nos a mustra den e kua direkshon ku nos ta pensando. Nos a vota pa baha, pa pone esun ku tabata hasiendo malu pone un banda. Anto a pone unu ku a bisa ku boka, ku promesanan falsu a bisa ku lo bai hasi kambio, pero nan no ta tin niun plan pa trese dilanti pa hasi e kambio berdadero. Niun plan. Te awe no tin un plan. pa bai dilanti. No tin un plan pa edifiká Kòrsou. Anto einan nos ta pará riba e partinan aki kaminda nos ta bisa mester tin un plan pa Kòrsou pa nos por negoshá ku ken ku ta. Sin plan nos no por negoshá nada. Sin plan nos no por konstruí nada. Sin plan nos no por edifiká nada. Anto ta esei ta kosnan ku nos tin ku hasi. Ta p'esei nos ta papiando riba orde op zaken. Nos pueblo ta na soño. Miedu pa lanta. Miedu. Papia so. Den tur talk show, den riba Facebook, den app group. Papia so, skibi so. Pero ora yama, niun hende no tei. Niun hende no tei pa lanta, pa sigui e batuta ku Tula a kuminsá kuné. Nos ta na, nan ta na ref awor ki ta papiando, deklamando, deklamando. Selebrando, selebrando kiko? Kiko tin pa selebrá? Kiko tin pa festehá? Festehá ku nos ta katibu ainda? T'esei ta loke ta hasiendo. Anto nos tin un komishon di Hulanda ku ta bin papia riba kiko mester ta e reparashon ku nos a bin bèk riba dje un djis aki. Pues, si nos no hasi e kambionan awor, si nos no hasi e kambionan awor, nos lo keda desampará. Anto nos lo lo bai yora malai. Nos lo yora malai manera Pierre Lover Lauffer a trese dilanti ku no ora nos lanta, si nos lanta fo'i soño, nos lo ripará ku nan a kome nos mondongo kaba. Anto e ora ta lat. Meskos ku ora Noe a papia, niun hende no ker a tende. Pero ora e porta sera, nan tabata lat. Anto esei no mag sosodé ku nos. Ta p'esei nos ta papiando riba e kosnan aki. Nos ke bin bèk riba un dje puntonan ku ta tin bringamentu, papiamentu. Nos hóbennan ku mester wòrdu elogiá a bira kampion di mundial. Anto a bai diskutí, a bai papia riba un mitar dia liber òf no. Komersio a kritiká e parti ei. Pa nos, polítika a wòrdu hasí bèrdat ku un promesa falsu. Pero nos ta pará tras e mitar dia. Pasobra no un mitar dia, ta henter un dia mester ta tin pa e hóbennan aki ku a saka Kòrsou for di pa mustra ku nan nos por ta kampion. Na Brazil, ora Brazil sali kampion, ta henter un siman ta festehá e selebra e e e viktorianan ei. Henter un siman. Awor aki nos a gana, anto ta kontra pa duna liber pa festehá esaki. Awor nos no ta kontra di e liber òf e festeho di e viktoria. Nos ta kontra di e forma ku e ta wòrdu hasí. Awor aki ta eerste bank, eerste rij pasobra e hóbennan a sali kampion. Pero ora ta fo'i komienso mester ta tei, nan no ta tei. Ora ta buska sèn pa e muchanan aki haña pa bai afó, pa haña un manera korekto, pa haña entrenamentu ku tur e kos ei, no tin sèn. Gobernashon no tin sèn. Pero ora gana si nan ta eerste bank, eerste rij pa mustra ku ta nan ta gobierno. Nos ta kòrda algun aña pasá ora a sali kampion mundial. A pone yen potrèt riba Landhuis Hel ku tur e kos ei. A primintí e hóbennan aki un masha hopi kos mes. Pero kiko a sali, kiko a pasa ku e kosnan ei? Nada! Gobernashon a papia, papia, pero di aktuashon nada. I nos tin mas ehèmpel riba e partinan aki kaminda nan ta papia, primintí i no hasi nada. Nos ta papiando riba Plaza Piar, entre otro. Tin hopi otro kos ku mester tuma lugá ku no ta tumando lugá. Ke men, si nos ke goberná i si nos ke duna hóbennan un chèns pa hasi, nos mester yuda e hóbennan tambe den e guia, den e direkshon pa nan por logra mas ku nan a logra aworakí. Anto ta nos trabou ta pa esei. Nos mester hasi e kosnan aki pa nos hóbennan por kanta gloria. Anto pa nos tur por kanta gloria, no den un mitar dia, pero den henter un siman, pasobra nos tur a hasi pa nan por logra. Anto e ora ei nos por kanta gloria pa nos por bai dilanti. Pa finalisá, Maritza Atencio, danki. Danki pa bo sintonia tambe. Pa nos finalisá, atrobe, meskos ku siman pasá, nos ta presentá e parti aki. Si nos ke pa nos pais bai dilanti. Nos mester sa unda nos ta bai. Pero no a base di un hende ta dirigí, pero nos tur mester forma. Nos tur mester bini huntu pa nos por forma, edifiká e pais aki. Pasobra nos tur tin idea, nos tur tin pensamentu, nos tur por tin e granito pa pone e piedranan riba otro pa nos por logra un mihó Kòrsou. Anto esei nos por hasiel solamente den union, esei nos por hasiel solamente den amor. E Señor a bisa ku ni den iglesia no tin amor, pero nos tin ku kambia nos mentalidat, kambia nos mente, kambia nos forma di pensa. Tambe nos forma di aktua pa nos tin amor pa otro, union bou di otro pa nos por logra un mihó Kòrsou. Esei ta nos anhelo i nos pashon. I esei nos ta bai p'e pa 2025. Mart 2025 nos lo tei. I nos lo tei huntu ku abo. Abo ku ta skuchando aki, bo mente, bo bo forma di pensa mester kambia. Pa en bèrdat nos logra un mihó Kòrsou huntu, abo, ami, nos huntu, anto ora nos por logra tur kos. Si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa e logro ei, nos lo logra ku e viktoria ku tin. E konfiansa nos mester bini bèk, konfiansa den otro. I no ora nos kuminsá hasi pa otro, ku otro, nos ta mira ku nos lo por. Nos mes por, sí, nos mes por. Basta nos hasi, basta nos aktua, sin agenda skondí, sin traba, sin manipulashon, sin nada dje kosnan negativo ei, nos lo logra. I marka mi palabra, mi ta deklará esaki den nòmber di Kristu Hesus, ku nos lo logra na 2025 un mihó Kòrsou, un mihó pais, un mihó pueblo, kaminda poder lo ta den man di pueblo, poder lo ta pa pueblo, poder lo ta di pueblo. Esei nos ta bai p'e i nos lo logra den nòmber di Kristu Hesus. Anto e kos ei no a base di manifestashon, no a base di akshon riba kaya ku e kos ei no tin mester, pero a base di nos mente. Ora nos kambia nos forma di pensa, ora nos kambia nos mentalidat, ora nos kambia nos manera di aktua, anto ora nos ta logra organisá, strukturá, planifiká, ordená Pa logra e kambio berdadero, i marka mi palabra, si nos hasi tur e kosnan aki, nos lo logra. Nos lo logra. Nos lo logra i nos lo kanta viktoria. Pero ta huntu so nos por logra. Huntu so nos por bai dilanti. Huntu so nos por hasi tur kos. Den nòmber di Kristu Hesus. Nos mester pone e ami, ami, ami un banda, anto nos mester forma e moketa kaminda nos ta basha tur kosnan malu abou, ora nos pone orde op zaken, nos ta basha tur kos malu abou, korupshon, bringamentu, hòrtamentu, tur e kosnan ei nos ta basha nan abou pa nos por edifiká un pais, un pueblo, un nashon ku yama Kòrsou ku ta kurason di mundu. I nos lo ta e ehèmpel di mundu kaminda nos por mustra ku tur e nashonnan ku nos tin na Kòrsou aki por traha huntu pa logra e viktoria. Anto asina mundu tambe lo mester por traha huntu sin guera ku otro, sin bringa ku otro pa nos por logra. Pero nos sa, den mundu nan ya a kaba a pèrdè e kaminda, e strei nòrt. Nan ta buskando pa mata hende, mata humanidat pa un grupito so logra. Anto nos mester para duru. Nos mester para firme. Covid a bin, nan ta menasá ketu bai ku otro vakunashon i nos mester para duru kontra tur e kosnan maligno. ku nan ta bini kuné. Asta e chip ku nan ta papiando riba dje, nos tin ku para kontra di esei. Anto nos tin ku kohe e kaminda korekto, e kaminda kaminda nos tin amor pa otro, union bou di otro. I ora nos tin e kaminda ei, nos lo tin tur viktoria pa nos. E gloria lo ta pa Dios i e viktoria lo ta pa nos komo pueblo. Te otro siman, ku Dios su poder i su boluntat, nos ta keda te aki konfiando ku en bèrdat tabata algu ku bosnan por hasi uso di dje i si tin pregunta, tin ainda duda, por yama nos na sinku 27 83 56. Anto ora yama nos, nos lo papia ku bo. Si ta one on one òf den grupo, nos lo hasiele pa nos por logra edifiká e pais Kòrsou aki ku e viktoria ku mester ta den nos man. Te otro siman, ku Dios su poder. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Radio Delta, bo radio.